Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Sa Action Night Patrol, magasunod sa tinig lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Saliwat bayong gabi, kamusta naman ang mga palakad ng Matagpalamati region-wide? Mga pagalakad kita sa nabilin 44 minutos, karon nga adlaw Biyernes, Friday night, petsa 27. Sa Biyernes na mga edisyon sa inyo siring nga palatuntunan sinadang niwat naman naton nga mangin kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa katon news team, aton siring nga mga-correspondent, sa liwat na Manila siring nga padulong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag, sa police blotter entry sa atong kapolisan Central Southern kag Northern Negros. Ko sa atong sini batakang dulungan oras sa kagabion, atong sini ka patrol ato crossword patrol kay na pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, ato naman liwat ka bantayan, ato naman liwat ka himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon, anano man nga mga eventualities from where the action is. Aksyon, John Diaz mag-responder. Back to back sa aton nga piloto, was-was lang ko naman. Ariya lang kon mais, importante. Way lang Malaysia, aksyon. Papang, Nixon Tahong. News Center, nagabantay sa update sa national kag international. Buylog nato ng puwersa. Action ang Defensor. Upda magkita sa ato sining nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Puwersa ni broadcast engineer Nelmar Badera. Back up diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin.
Transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Ciudad Sangbago, si Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñalan. Sa kinandan ang inyo sinilagad, ang kurman sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din nyo ako sa nabilin 42 minutos nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Maninoy, preparar. Ihado, preparar para ganar. 28 días na lang ang nabilin. Pasko na. May nabili pa kita nga bali 35 días. Goodbye 2020. Welcome 2021. Sa tanan-tanan nga nagamonitor sa diin ka man, sino ka man, ang inyo kapamilya diri sa DYEC Action Radio sa Bacolod. Nagatamya nagadaan sa inyo abanse. Malipayon nga Pasko. Kag mahamongayaon nga bag-ong tuig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang ining nga porsyon sa ato sa pagpakalagad ginadulong sa isakalaman sa Santon Plus Herbal Capsule. Nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Pagi ng mga porsyon sa ato sa pagpalagad ginadulo naman sa isakalaman.
Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time alas 10:23 na. Check na ito sa Liga Patrol 2. Ang ato sa Liga Crossman Patrol kapos taon-ta ang paglibot-libot ni Action Jan Diaz. Back to back kay Action Papang Nixon Tahom. Sigurado ko laka-laka na ang nagabiyahe even privado ng mga salakyan sa aton nga dalanon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Radio. Aksyon! Night Patrol Field Report! Yari si Action Jan Diaz, observation report sa Patrol Friday Night. Jan, good evening. Pasok, Jan. Alahon tani kay why not sansa? Why not sansa? Burantado Bagambal na kayo na nga, sir, lawig-lawig pa na, sir? Ano pag lawig-lawig mo nga daw ginahabutong doon yung tipura mo? Mayang gabi, Action Rek, mayang gabi sa totalan nga mga ka-action. It's a wonderful Friday night kay do busugid. Busugid ang mga balay kalanan kag balay ilimnan karon nga gabi, no? Kay ti miara goroya nga may nakaulo advance na, may nakatipon-tipon Action Rek biyernes karon. Kay di ka laway man, kabalo ka ang adlaw sang 30 na tuon bla sa mga una kay kaduhang adlaw gidang payday bla sa subong. Kay kalabanan siguro sini nakamay tipon-tipon na bla. Total may palabuton mata sa semana, dirahan ta niya, no? Labos na ang Lunes sa semana, 30 pula ang kalendaryo. Na amo pa gina. Di ma'am, basta nga do ka lang alang Lunes kay do ka long weekend ni. Abi pistingan ta nabi nga kita abi maranda de. Biyernes na maranda de magwa para ka pagka Lunes maka-take time kag makaslupa huway-huway kit, no? Compare diyan nga kung subong paslay maglibot at least may ka-tiyempo gid sila tubtob lang sa gabi kanami sang tiyempo pagdaano gin maximize gid Action Eric ang panyempo, no? Anyway, sa totalan nga maka-action subong nga gabi kaligwalan sa aton nga mga dalanon. Makita rin naton even Lacson area and Araneta light to moderate gid lamang. Pero ba maka-action sa totalan nga matag palamati ang ginapamangkot na nila kalabanan diri sa may 18th Lacson kag 17th Lacson Street. Ang kay Mr. Jerry Seed abla nga ginamba nila kay sa Village. Bukas pero na maka-action ha, kita mo pamangkot. Ang mga bata, tikay wala man na daya gwardya, gid lang nga makontrol. Butin mo niya, dala lang gina sa mong hindi ka dapat magtiner, abi magpadugay dira. Pwede ka lang kapapulo picture. Kaya para tis magaan mo, iba naman nga tiyempo kung saan sa, nga makatiner dira, makapulo pa picture, and then tilakat na sila, para iba naman mabulos. Yes. Compared Action Rek, kung da ka dyan magtiner, kadoy mo, o mo na dahil lugar nga para do makapulo picnic, kada magpulo pungko, ka una-una, alay naman ang istorya, no? Dapat lang daya, labay ka, tapos posing ka, papicture ka, na amo na na. Galing kaya ka magtinir ka bigyan nga pungko ka digay sa igad, kag magoldingan, sige mo dula ka duwa ka, kauyab mo, pero pinakdown sarot lang, no? Ano ka lang, nakat ka lang, no? Ati kung gusto mo, ang nami, sila da nga up-down mo, si Action JM. Kaya total sa Action JM, mo, ginamay maupod nga iban. Amo. Okay, wala mo na yung amiga. Wala ginamay maupod nga iba. So, pwede lang doon sa ano lang, no? Lagaw-lagaw lang kag magpulo pa picture. Damo ka dati, hindi kita maligar, kataon-tao, maksunay, abi mo, dugin preparahan kita nila. So, kung may ginaubra, pag ito nga do Ferris wheel, blado ibalik na nilang gamay nga Ferris wheel sa kilid. Niyara pa ito doon arko, no? Nga ginabutan nila suga, nga may mga ngalan, Action Rek, do ara pa yung nakaplasta, dari sa 18th Lacson Street Dampi. Dari naman niya sa 17th, sa babaw ninyo, basi pagtangla mo, kulbaan, kibagulping, nga dagdag, darang daw, ginasakyan dala sa reindeer. Nami ala doon sa babaw sa Santa Claus, no? Nakakabit sa may hangin, Action Rek, hangin siya, nga daw, ga-float, gid sa bala, nga reindeer, gid, and then may mga usa, amo na ara sa Santa Claus gapatabok sa may Christmas Village, no? Damo na tapos sa tubangan sa hotel amig ako nagkodra nga mga sapat ginagagios-gios gid dati lingaw-lingaw gid ang kalabanan galing kaya mo na nahambal nila magsulod ka da suksok ka face mask dapat may face shield ka pagid, no?
Magpa-picture, guro ti pwede mo na magkuhaan na, hindi na balik ka naman, pagtapos na. Pero hindi, observe lang yung social distancing. Ang mga ginambal to kayo na sa nastorya naton, nga ang polis na matsindihan sa ibang dila dapat magdinaguso, kinali magdinaguso, sila blakag mapasilad dre, at hindi man makaabil ang iban. No, mas mayo nga makonsiderar lang gid sila, kag magkooperar sila, kag kung anong ginamando, kay para sige-sige. Tayo yun, dra nga mangin bukas, ang Christmas Village sa may 18 kag sa may 17th Lacson Street mga kaaksyon, no? Iba na, amat-amat ng iban, libre man. Sa masunod nga gabi, may isa pag-gid ka namin pa yung lugar, pwede sila, para hindi sila maginutok na rin sa may Lacson, may-ari pagkita sa inyo, nga labyan man bukas sa publiko, basta na kamo sa oras, nami man sa papicturan ang sunarek, no? Kag hindi kita maglayo nga duwa. Sa din na. Along diri sa may police station 6, do yaman na pa rin, man na kanin Mr. Jarisi. Hindi na pa rin. Uto dyan na gani, guro. Auto, dyan na, di ba? Oo. Na draso bong ginpataon pag ito nila man. Oo. Mas dako na gito ako sa Eric na mo damo na gid sugat. No, mas colorful na gid siya, may lain nga color. Kagti pwede gid sa iban kay kung magabi na lagyan naman ang dalan, no kung gusto nila nga may ara lang gid sila memory sa mga Pasko nga nakapapicture sa Christmas Village, ay suwak tumpak kag swak dra ang duha ka mga lugar. Damo pag-id kami iban nga mga barangay nagapreparar man. Dobo no rid daw ko dumduma ko digan paano ko yung mayara do ako sa radyo dito mayara sa unabla sa kahoy. Correct. Kasi sa bunti, may pandemic eh. Gani man, may mga display na sa una eh. Do isa naglikatuig, no? Kadasig lang sa panyempo ba? Do last din nag-feature patuto sa aton paging plastar. Kasi ano eh, bandura, may araguro nga himuon manaksyonalit nga pamaagi man, no? Ere mga kakso na, karoon yung gabi, karami itong panyempo, daw lagi galom, sa karangita, no? Katinaw, no? Tinaw itong langit, may mga bituon kita makitaan, dami ko sa mga wayang, kani ko sa mga umaka, magguguwa ka, magpolo nyo na importante, wala ka rin may masugatan, nga wala, yung elemento, dumagid na problema, no? Ang namin sila, di kayo dumabansayan, mo gining kawati, si mapalibot, kikitaon gid ang mga dalanon, mga kakson. Ang kapulisan, nagapadayon ang ilang police visibility patrol na siniman nga gabi, kita nato di katirin-tirin ang backup one, ang patrol car kag mga motorsiklo nagasinundanay karon nga gabi action erect. And itong report bala, no? Sa bahin sang Rosario Lacson, kinaklaro ito ni Police Major Jovel Sidel, at station number 1, sa police station number 1, at sa commander sa police station number 1 rather, na dito sa sabing incident. Though bugla nga base kuno do na tumbalang o kung wala kan kung base yung tripan nga tumbabla, pero wala kuno na bunan, no? Galing kinapilasan lang kuno, gincheck man gindala sa ospital, kag ginabulong, pero in terms ng sabing incident, do wala ginagluntad. Ginapatsek kini kay bakot sa din salin. Ang balik sa sidalo, ang balik ron din sa may pistahan. Bakot nga daw pwedeng pista sa mga ate, mo pag nagano ng taon namon, so kung pwedeng pista bla. Kay alinis ko sa pistahan niyo. Bakot din ang pista sa mong siraw. Ati pista lang guruya, provide guruya event ya kag wala yung activity sa barangay, kung purok kan anay lang guruya Goro, tipon-tipon lang goro. Okay na kan anay lang ya, katika ba naman sila kabawal ang tipon-tipon sa mga programa sa pista mo. Gani, man siya, balik Sir Sidel, i-check pa na nilang barangay, kay kung ano gin ang matuod nga natabo. Kaya according to kay Sir Sidel, amo nang iyang version, nila na sa investigasyon, ubogin mong ang lalaki, ang puli na ni sa tani, nakita ano dala sa gisang, anda kay Sir Chua, bla? Amigo, mo sa gano'n dala sa may Rosario, bla? Joseph Chua. Sa ito nagtawag rin sa Aksyon Radyo. Abala ka mati ko gahod, bimo nga ba ko, ay kuya plano kung sino man dala ng tumbang, ako lang ba si balita ka Aksyon Radyo, kung tawagan ka mo Very good Maayong gabi kasi Chua dara, no? Sa may Rosario Lacson. Joseph Chua. Bala mati lang ko di karon nga gabi Abang sir, may lang daw pagpurok-purok sir. Storya kami, kumusta ni gusto sir? Bala okay lang nakaginawa pa man. Abang ko na kami di malaway na bahay, mga storyante dugay-dugay sir. Kung may tempo na kita, kaya kasako sa mga gabi, dason mapungko kita ka mag-istorya. Pero kung gusto mo sir magpamahaw, abang ko siya tipo hindi kagapit sa GNG. Matik. Talaga, ito na sa wifi, no? Kapangapin na to siya one time si Joseph Chua.
Nakapangapin na to sa. Nakapangapin na sa. At iway paguro tilawan mga pagkaon nga luto eh. Away pa, kapilan na tilawan niya. Dason ba sa gusto mo magkaon, namin ginako may upod ka. Kung gusto mo yung upod, tari lang kami diya. Matik ka. Matik na si Sir Boss Joseph Chuwaya. Agani, boss! Maing gabi. Yes. Mayo lang gid nga gabi. Kag December na, damo na ni ginana, ganar naman ni Axorerex ang balaklan sa mga wine tatulak lalata. Paskwa eh. Paskwa. Apti Paskwa. Paskwa lang. Paskwa na. Elang sa mga sa total makaksyon karon gabi sa atong gyapon mga dalanon, pala kita nga lubihon kinasakyan naton. Ang pinaka-sitwasyon kay mga aksidente nga nagluntad sa palibot sa syudad karon nga gabi. Mantay ang mga balita ng tipon sa patrol diri sa gyapon sa naman nga padayong pangalaga. Nakaaksyon tandaan nga sa mga panahon of course, isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa tanlawa sa mga paguyang o kunang pagnubo sang aton immune function ang mahigko nga kolon kagang hindi regular nga pagpagwa sang igko sa tanlawa sa may dako nga papel sa pagbaba sang aton immune function ang dapat himuon simple lamang makaaksyon sa mama ka sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz mula sa mga sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat Aksyon Jan Diaz sa imo observation report. Balikan na lang sa Aksyon Jan sa ratipo rin sa mga aksyon balita. Saya sila pagpanumbalik report ang observation report na Aksyon Jan Diaz giradulong sa kalaman sa DTX 500 capsule sa imo sila pag-exercise hindi magkalipat nga mag-detoxify o galia pagtumar sa DTX 500 capsule. Tauna sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Time out lang nila. Happy listening sa kay Ray Pin. Nagabidira sa kay Ray Pin. Toto Ray Pin. Sa kay Kwanda, Toto Roy Beltran. Sa Cadiz City, may kabidira, Toto Roy Beltran. Sa kay kumparing Peter Cedric Auhiro, kay Inday Pam, kay Kumarita Chirel, mayo na dira nga pagpa-urok-urok, pamati sa Action Night Patrol
program. Hindi man kompleto ang gabi ako na hindi siya makapaurok-urok pamati diyo sa inyong palatuntunan. Salamat kita. Check na naman report nagi ka sa tusining nga mga patrol unit reports this time. Unahon ko lang ang report ni aksyon na Roger Gutin. Nakadala sa Manapla Escalante sa Gaykag ang area sang Cadiz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Roger Gutin, line number 2 sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, action na rin may gabi sa mga aksyon sa mga balita action direct diri sa may siyudad sa Cadiz. Actually, diri man nagitsubong ang focus nato sa balita bangod sila tabok ng pag angkot sa kamatayon sa isa ka pulis nga assigned sa bayan sa siyudad sa Sagay. Ratabo kagabi mga pasado alas 9 sa din siya ang naunay sa iya sini mismo nga service firearms nga isa sa 9mm caliber pistol. Kag inisi Police Staff Sergeant Bernie Sales kasipong 37 anyos sa edad. Kag siya residente ya sa Crossing Martisan, Barangay Burgos, sila sa Cadiz. Now, dismayado gid sa Derek ang pamilya bangod nga nalantaw nila balang kami kung din katagalan tayon bala tulupanod man sang Cadiz City Emergency Clinic kapati sila nga ini matipangan ng kabilayon sa mabuhi pa. Tungod nga tigindalay na sila na kalas 9:15 sa sinangabulungan matapos sa tabo ang among insidente sa Malukpan siya sa nga sininga armata. Ginaligasyon dito sa nga siniman sang upod bala nga babae nga si Beverly Latusa at nagabot sang armas sa iya kaya pagkatapos iya ini nga katuan kaga daw nagrapulay sila no sa nga armas nga naglupok amo na nag-iko din sa iya dino sa Iloy sini nga atong mismo na interview at nangkan pagkan niya pasado las 10 sa pamahin siya nga Cadiz City Emergency Clinic kini ang yung siningabata nga buhi pa kag nag-CR sa mabalik yan monitor tabo kahit man naglantaw lang ito ka at pasado katama bala sang pagatag desisyon na yun sa siningabulungan sa pagdala sa ihabi sa mga private hospital kaga ini ang tanik marapatan dayon sa nagakay kong pagbulong ang bayan sa Iloy sa sininga interview after America. Ma'am, sige pa rin halata? Irod na. Imo ni bata si Sir Salet? Oo. Kaya kilabi ang brito, doon na-uptan ko man sa dito, doon nag-ugay sa emergency clinic? Oo. Nabdan ko pa sa buhi pa. Gawalay pa sa nag-ano, binaano, yung pang-iya kamot, ginahigkan sa kay parang konti. Ano gaya ko sa ilan ko, nga dinigkan na namon sa kay Basik ko, mag-ano na sa lakyan, pag ang nagabantay siya, hindi kasarang kay kadako ko daan sa iya. Basik kaya mo to, tigin ano kong bata ko, gin kalapitan, kagin ano sa, kasi yung matay ang agawalay sa, yung tawag ko saan kubukot, inang ari kubot. Doon na yung gayan, na isa magabot mo to, doon kayo pagkikagin na transfer sa tane? Dugay pa, amo to, amot ko man yung ura kami, una, no, sobra. Uy, kung ano ba sa kayo, pagpalapit ko liwat, masilin ko niyang, tingin ko malakat na, ano na, hindi ko pangianay, pangi ko, pagbalik ko, lantaw ko, ang oxygen, wala nang gabi ko, na yung ginpalapitan ko sa, dinikap ko agkang niya, buglaw nga, gatubig, Nasaan ginano pang oxygen kaya yung pinakang katawan ng bibigya. So, mga sinarik ba na nga ginatalang ito, sige, kasi alas 9, pasado siya nga sa mga bulol na alas 11, no?
Lapit-lapit o kung mga 2 ka oras at sinerek ang gap sini. Kuna mo, Kaya kung- sa mo nga mga oras between 9 antes mag alas 11, buhi pa sa. Buhay pa siya, alas 9:15 sige dala siya, wilason siya. Oo. At ito alas 11 buhay pa siya. Oo. Sa kung sinaratit, lapit-lapit na rin manapla, nga ospital na sa Dr. Ramon Gustilo. So, siguro ko talaga na, wala ka ni grupo 15 minutos, na-control ako, Lord, din man guro, wala ka ni guro isa ka oras. Gani. Padala man siya, kasi pwede man siya dalon sa mga private hospital tungod kay police ini makasarang man niya tumerek sa mga balairan bala kung private hospital sa bukat mo lang daw ginabupat ko kaya nakabudlay kung private hospital. So kung ang natawon ta, ang pagtineriya lawig sa ospital dara sa Cadiz, kagkuningagaw sa tari, guro may posibilidad ka na buhi pa sa mo ng pagpati sa iloy. Ako na pagpati sa mga pamilya kasi posible na buhi pa kung tagana yun pag-aksyon ba lang kasi sa mga ospital na may pasilidad gila tumerek ka. Nga maka-atagit na ikaw pag-atipan. Titala yung mga ospital man talaga concern talaga kung wala mo sa mahimo, talaga gin-refer na rin sa mga private kag diri sa Bacolod dabi Kaya wala ka na sinerik, pero isa sa mga rason to kay ina kasi pamangkot naman to si Police Major, Police Lieutenant Colonel Robert Masito, kung asal ka doon na dugayan siya sa emergency clinic, kaya wala siya madala. Siya kaya ang, according sa mga doktor, so ako sa doktor nga natipan, nga ginapagtawagan pa mga hospital kung sino ang magabaton. Sinaya siguro referring sa mga government hospital, kasi kailan mo alay tawagan kung mabaton sila, pero kung mabaton, pero kung mga private hospital, next time yan, pwede mo na madala kay isa pa pulis mo kasarang manin, ha? Kagawin na, buti aksidente niya mo. Sa mga emergency, aksidente, pilason siya, sa gigo yung nanik, may ubos sa Yadukano, lapos likod. Sus. So, muna nga, batol, bagirikan. Sumayin mo, sinisang babae, nga si Beverly Natusa, ito na sa iya, nga si Mayara, kung ginapangayo sa iya nga pabor si Police Staff Sergeant Bernie Cales kay may liga siya po ng Certain Alma nga gusto yung tani po na patawgan kay man ini si Beverly Lato sa tawgan lang niya ganit sa papas sa Sierra Terminal pagkatapos kuha man lang dito kay may silakyan sa Koglingon kay may ipon ni siya nga si Vic Warquilla nga dyan ni bata-bata blang wisam bumangatran silakyan niya kumakainom-inom siya ginalikan nga asit si man ni si Emmanuel Montesa muna sila nga duha nga nagatayan nga kung ano natabo to kasi may pagpapus-puis dito ito nga ni Beverly Latusa ngayon ni may tisibuan niya sa babae kasi Police Staff Sergeant Bernie Sales ang payag naman niya ni Latusa nga ang kung anong ilang sinigagin alina naksyon kabudlay kasi nalumak to ari ang iya sininga pagapaya at sinergyo. Ano, sir, nung kagabi banay kami na inom, sir. Tapos, nagsabay kami na sadya kami sa sulod niya, bidyukihan niya. Pagwa na bala, sir, namon, hindi kagasya ko anay. Nakunala, ano problema mo sa akon, sir? Natigiguyod ako dahil sa iya sa lakyan dito, sa iya nga lakyan sa tabok. Kasi pagkakuha nagbabot sa siya nga armas niya, ikaw akong problema, bed. Muna ay ambal sa ako. Naku, wala man kakuha nga duwa, wala man problema. Mamo. Okay, balikan na sa Action Roger Go Team na utod siya. So, amo na blang grabe nga mga kaso sa Katabon sa Northern Negros, no? Amo na, masalim na kati ko swerte. Muna nga kita mo itong amba sa Iloy kayo na. Ako na-refer ng Tiprano pa sa ospital sa Cadiz, iba nga pa private hospital sa Bacolod. Basi kung nabuhi pa atong pulis nga napatay. Balikan sa Sir Roger Gotip sa itong linya, Sir na Roger, dahil no? Check tayo sa Sir Roger Gotip. May kapidala kay Sir Edwin Pineda sa New Jersey, kay Ebony Butcher dara sa Germany, no? Nestor Prestonda, may gabi, kay Rossi Ponsalan Agramon, Ponsalan family, ginatamyaw yaman dira, no? Sa kay Jocelyn Libo on Dispuho, mayong Gabigid, Anali Bargola Halbuena, nagapamati man kag si Elizabeth Kasuyon sa Villa Esperanza Tangob, si Aldren Limaco, April Joy Buenaflor Gaston, Melvin Fiñafil, kag si Rodney Harder naga paurok-urok gid, no? Out of coverage ng linya na Roger Gotip. Sorry gid, ala-ala ng mo dira ka signal, siguro na ubusan battery
si Aksyon na Roger Gotib. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang report ng Aksyon Roger Gotib, ginadalo siya sa Kalawan sa Life Extension Clinic, libre ka medical check-up. Ang report man ni Aksyon Roger Gotib, ginadalo siya ni Harder kag Eric Moico. Report naman ng Aksyon na Stephen Presquito sa siyudad sang San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Stephen Presquito sa report. Stephen, may gabi, please come in. Iya sa aksyon na Eric, tatlo ka mga brand new ining mga vehicles ang sabihin ang gin-purchase sa siyudad sa San Carlos. Duwa ini amo ang mga brand new ambulance nga hatag sa city government mismo para sa City Disaster Risk Reduction Management Office sa pagpangunaman ni Sergio Alingasa. Kag amo ini ang bag-o nga gindugang sa fleet sang CDR Remo diri sa siyudad sa San Carlos para sa paghatag sang dugang nga mga pagpanerbisyo sa tanan nga mga San Carlosanon. Kag ang isa naman ka L300 nga back-to-back nga gin-donate man sa San Carlos City Government pinagi ni Mayor Inigo Estilo ang isa ka L300 back-to-back nga bago ini nga Mitsubishi nga sabihin ginhatag ini sa aton San Carlos sa PNP para dugang man no sa mga patrol vehicles nga ginagamit sa mga kapulisan naton para sa pagbadayon nga pagtugon sa tanan nga mga problema kag pagresponde labi na sa pagpatrolya sa bilog nga siyudad sa San Carlos nga sa di na may-ari ini 18 ka barangay. Gani actionary ang amo nga mga vehicles ara nagkaroon no na turnover na ini sa aton kapulisan pinagiman ni Police Major Mark Angel Hongko ining isa ka brand new Mitsubishi L300 back to back kag ang duwa ka brand new ambulance naman sa aton City Disaster Risk Reduction Management Office. So nagpasalamatan man si Sergio Alingasa ang pangulo sang City Disaster Risk Reduction Management Office diri sa Ciudad San Carlos nga dako ini nga tabang nga bulig para sa mga San Carlosanon ilabi na sa pagresponde sa tanan nga mga emerhensya o kon kalamidad o kon nga sabihin na gamit inigit kay sa karon na Action Eric kulang no pila lamang ini ka mga ambulance sa nagadlagan kag ang iban mga daan na so kinahanglan na gid ini nga ma-replace ang bago gani nga amo na ini karon ang dugang puwersa sang fleet sang CDR Remo diri sa Ciudad San Carlos para inigid sa ilabi na ini nga pagtugon man sa aton nga COVID-19 kay suno pa sa kay Sergio nga grabe gid no halos
wala pa huway ang pagdalagan sa mga vehicles sa pagresponde, sa pagkuha sa mga LSIs, sa tanan nga mga kinahanglanon gid sa emerhensya diri sa even sa kalamidad man, Action Eric. So malamang ina-action Eric atong update talin diri sa sudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Action Stephen Presquito live report gikan sa siyudad sa San Carlos. May kami dira kay Maninoy Mai, kay Maninoy Chari sa reservasyon dira nagaparok-urok gid mga taga Abada Iskay da. Ano nga pagpaurok-urok kag pagpamati sa Action Night Patrol Program. Balik kita, pagbalik naton, balik ka report ni Action John Diaz. Tapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Ang hindi nga bahin ang ginadulong sa inyo sang bagi. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa atong kapabalagan, balikan sa Aksyon Jandia sa final report sa ato sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon! Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yan sa Aksyon Jandia sa balikan report. Jan, please come back. Aksyon na arestado ang isa ka force multiplier sa ginkasa nga bypass operations sa mga katapos ng Criminal Investigation and Detection Group Bacolod Field Unit siniginamang hapon diri sa area o siniginamang aga sa bahay naman sang Hermelinda Home Subdivision Barangay Bansilingan syudad sang Bacolod. Ang nadakpan diri aksyon Eric ang gikilala kay certain Joel de la Cruz Sr. 60 anyos sang Lot 1 Block 12 Granville 2 Barangay Bansilingan syudad sa Bacolod. Sunod diri sa report nga padangat naman sa CIDG Bacolod Field Unit ining si De La Cruz nakuhaan sa isa ka kalibre 45 nga armas lutang. May 3 ka mga wala naglupok na bala sa kalibre 45 nga armas lutang. May isa ka magazine sa kalibre 45 nga armas lutang, isa ka unit ng cellphone, motorsiklo, mga personal nga dokumento kag kwarta o na proceed sabi nga gingamit
sa CIDG sa pagbakal sang illegal nga armas. Naibaluhan ining si De La Cruz ang ginatkumod isa sa mga involvado sa mga gun running activities hindi lamang diri sa sulad sa Bacolod bisan pa sa pila ka makaiping nga banwa kag sulad sa probinsya naman sa Negros Occidental. Wala labot sa direction Eric, of course madamo pag sa ibang mga transaksyones sa mga negosyo nga kusa rin involvado ining si De La Cruz basiman sa pagpahayag sa CIDG Negros o Bacolod Field Unit. Karon ining si De La Cruz ang preso sa custodial facility sa CIDG Bacolod Field Unit kag ini ang natulan ang mabasakaan sang kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumili sa pagupot sang illegal nga armas aksyon Erika. Sa totalan mga kaaksyon sa mga panahon ng COVID-19 nga balatian aton sa gyapon ginakabalakan pawakuro ng resistensya magtumara sa matag ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz, una sa sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat dyan sa Wasila Report. There you have it. Ang kapugusan nga pagpalaga sa Sulat Patrol Program sa Biyernes edisyon balik inibuwas Sabado. Ato sa lima patrol unit reporter sa action nga nagpakalagad karabay sa aksyon na Roger Gutib, Stepe Presquito, John Diaz. Action papang Nixota mga kapilito sa Patrol 2 Crossman Patrol. News Center Action and Defensor Technical Partner. Studio A Broadcast Engineer Nelmar Badera Backup Security Guard Tunog Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner Variety Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower Barangay Tarok Sila Samago si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñaran. Back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sara sa Station Manager Action no na Magbanwa Production Chief News Director Rex Cantong. Ang yulagat ang kurman Action at Patrol Program Lunes, Tubtob, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagkasiling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat, at least magtulog, magpangamuyo. Sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.